Hei, hei, vær velkommen og kom ut til min. Sæl og blessur, ég heiti Elinborg Jóhannesdóttir, ég íslensk listakona og bý í Vínarborg í Austurríki. Ég hef stundað abstrakt list síðustu árin eins og þið sjáum á þessu málverki. Það sem hrífur mig mest í sambandi við að stunda abstrakt list, að í hvers skipti sem ég byrja á nýju málverki, það er eins og að fara í nýja óvissuferð. Ég byrja á því að velja liti, litasamsetningar og form og oft eru formin tekin úr íslensku landslagi, frá blómum eða öðrum hlutum sem mér eru kærir. Ég vinn verkið í mörgum lögum og eftir hvert lag tek ég stöðuna og stundum þarf ég að fórna ákveðnum pörtum, kannski stundum góðum pörtum til þess að aðri góðir hlutir geti notið sín. Og oft koma ákveðna tilfinningar í gegn á afstrakt verkum, eins og hér með áræðinni hef ég skvett yfir myndina, stundum kemur hugrekki gegn eða hik sem verra, eða ró ef maður nær ákveðnu jafnvægi í verkinu. Síðustu misserin hef ég síðan farin inn í mikið módelteikningar og næsta braut sem ég ætla inn á að tengja saman abstrakt list með módelteikningu eða portrétt eins og sést í þessu málverki upp á veggnum. Í haust kem ég með abstrakt sýningu á Gallerí Fold og ég hlakka til að sjá ykkur á sýningunni.